Simple basic makeup ikitu ki bedang sedang tak makeup ni kitu ki bakwa ban sedang. Nada fi kwa baka base makeup jong fi kan long coat kan long neat kan long clean kan long cakey. Pedan kam ka tinted moisturizer la ni tinted sunscreen haja ka jong foundation. An shim yu ni kumbang shit tak sunscreen. Fimdan kam makeup brushes ban ta yu ni fi ta kum ni ko kti kum ba ta moisturizer. As you can see, very natural, very glowy. Tilada fit done dark circles, nyang mong ne any other blemishes. Fila ban penan kam do concealer. Shim do concealer bakam dum long kandian. Mangan cover iki dark circles, but iki blemishes. Ye you concealer shipam but kabangang ye ngan fill in shoy iki eyebrows. Ngan le light bhan. Mama baka base makeup jonga kam reban pala dengan penong natural bahai ki nyo madro. Mastuna ban brush kumni dalada. Nama teng dalong patchy. Lefi brush kumni ukam ilong more natural. Ngan penuan kan dia do concealer. Blend no uni concealer mangta. Apa fi blend make sure fi should dab kumni. That way fi your more coverage. Next apply the cream blush. Shim kan dia hakti. Panung ta direct shim hakti kan dia sa shim the brush kumni. Nan sakta apa cheeks. A little bit goes a long way. Dah stana bentak blush sikit sakta bukan kumbang ta ni dah film stana bentak blush you can skip it. Dan ni tak tang kan dia ru. Next step, set a base. Ada aku baka makeup jong fi kan ni aslam. Set the powder. Ada fi done oily skin, make sure fi set the powder. Nada fi stana bentak kajal, fila bentak kajal. Lasu stana bentak tang mascara dengan curl shwai ki lashes. Tetap mascara. Tetap lipstick to complete the look. Kalau dah fi baka makeup jong fi kan ni aslam, penan kam la ka setting spray. Ada mascara jong fi ubet kumne sa shushim do cuter senyat kumne. That's it. This is the complete look. Dah fi kwa killings jong ki products banga penan kam shu comment link banga sa pai fi killings.